Alhamdulillahi munshil khalqi min adami summa salatu ala al-mukhtari fil qidami amin tadakuri ranim bidhi salami majaz dadam anjara mimuk latim bidami amhabatir rihumin tilqa ikadimatin wa awmadhal barkumi fi dhalma imin idami maulaya salli wa sallim da iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtahami ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Taqaddama anna qiyamahu ta'ala bi nafsihi ibaratun. Taqaddama wis lewat. Apa anna qiyamahu ta'ala saat temene jumenenge Allah Ta'ala iku ibaratun ungkapan
anistighnaihi saking semugiye Allah Jalla wa ala. Semugih iku ora butuh. Semugih anil mahali saking panggonan alwal mukhassisi lan kang dadekaken. Ama burhanu wujubi istighnaihi. Anapun utawi dalil wajibe semugihe Allah. Anil mahali saking panggonan. Ay andatin tegese saking dat yakumu kang jumeneng sapa Allah biha ing dalem dat. Iku fahuwa utawi burhan iku annahu satemene Allah iku lawih tajalamuno butuh sapa Allah butuh ila datin maring dat ukhra kang liya yakumu kang jumeneng sapa Allah biha ing dalem zat ukhra lazima mongko tetep apa ayyakuna yen ta ana sapa Allah iku sifatan sifat bitil kadzati kelawan mengkono-mengkono dat idla yakumu krana ora jumeneng bidzati ing dalem dat apa illa sifatuha kejaba pira-pira sifate dat wa maulana utawi Allah Jalla wa Azza iku yastahilu mustahil apa ayyakuna yen ta ana sapa Allah iku sifatan sifat hatta yahtaju sehingga butuh sapa Allah ila mahalin maring panggonan yakumu kang jumeneng sapa Allah bihi ing dalem mahal idlau kana krana lamun ana sapa Allah ana iku sifatan sifat lazima mongko tetep apa Allah tattasifah yen ta ora persifatan sapa Allah bisifatil ma'ani kelawan pira-pira sifat ma'ani wahia utawi sifatil ma'ani iku al-qudratu sifat kudrah wal iradatu lan iradah wal ilmu lan ilmu ila akhirih tun meka maring akhire sifat ma'ani walalan ora persifatan sapa Allah bisifati kelawan pira-pira sifat al ma'nawiyati kang bangsa ma'nawiyah wahia utawi sifat ma'nawiyah iku kaunuhu ta'ala onone Allah ta'ala ana iku qadiron kang kuwasa wa muridan lan kang ngersakaken waliman lan kang ngawerwi ila akhirih liana sifata krana satemene sifat iku latatasifu ora persifatan sapa Allah bisifatin kelawan sifat subutiatin kang bangsa tetep ghairi nafsiyatin kang liyane nafsiyah wala salbiyatin lan ora bangsa salbiyah li'anna nafsiyata krana satemene sifat bangsa nafsiyah wasalbiyata lan bangsa salbiyah iku tatasifu persifatan bihima kelawan nafsiyah lan salbiyah apa adzatu dat wal ma'ani lan pira-pira sifat ma'ani idlau qabilat krana lamunon rimo apa asifatu sifat
nrimo sifatan ing sifat ukhra kang liya lazima mongko tetep apa Allah ta'ara yen to ora sepi anha saking ukhra au an misliha utawa saking padane ukhra au andiddiha utawa saking swalike ukhra wa yalzamulan wajib apa mislu dzalika padane mengkono-mengkono Allah ta'ala anha fi sifati ing dalem sifat al ukhra kang liya allati qamat kang jumeneng apa ukhra biha ing dalem sifat idzil qabulu krana utawi nrimo iku nafsiyun bangsa nafsi fala buddha mongko ora kena ora apa ayat tahidah yen to dadi tunggal yen to dadi siji dadi tunggal bainal mumasalati ing dalem antarane tunggal apa mau sing tunggal qabul bainal mumasalati ing dalem antarane pira-pira pepadan wa huwa utawi qabulus sifat sifatan ukhra wa huwa utawi sifat qabulus sifat sifatan ukhra iku muhalun muhal. Sudah dijelaskan bahwa sifat qiyamuhu binafsih bagi Allah adalah sebuah ungkapan dari tidak butuhnya Allah terhadap tempat dan mukhasis. Jadi maknanya qiyamuhu bin nafsih itu Allah tidak butuh tempat dan tidak butuh pencipta. Dalil tidak butuhnya Allah terhadap tempat dan mukhasis itu adalah andaikan Allah Ta'ala membutuhkan tempat lain. Tempat itu maknanya zat lain yang menjadi tempat eksistensinya, maka Allah pasti merupakan sifat bagi zat tersebut. Sebab tidak ada yang menempati satu zat kecuali sifat-sifatnya zat itu sendiri. Seperti kemarin itu saya mengatakan Allah kalau diandaikan butuh tempat, maka berarti Allah berupa sifat. Dan kalau Allah berupa sifat, maka mustahil Allah memiliki sifat. Padahal dalam kenyataannya Allah memiliki sifat ma'ani dan atau sifat maknawiyah. Ini kalau Allah diandaikan butuh tempat. Jadi Allah berupa sifat yang menempati satu zat. Apa sifat ma'ani? Ya kudrat, iradat, ilmu, hayan, sama, basor, kalam. Lah sifat ma'nawiyah kaunuhu qadiron, kaunuhu aliman, kaunuhu muridan, kaunuhu hayyan, sami'an, basiron, mutakaliman. Ini menurut Imam Asy'ari itu ya. Imam Asy'ari itu Imam siapa? Maturidi. Imam Maturidi. Jadi ada sifat namanya maknawiyah. Padahal menurut Imam Abu Hasan al-Asy'ari maknawiyah itu tidak ada. Tidak ada. Nah, maknawiyah itu kalau digambarkan, sampean angel ngomong maknawiyah iku pahame piye? Cara ana meja. Meja iku jenenge sifat ma'ani.
lek meja iku mbok pasang iku ana longe iku kolong meja. Kolong meja itu disebut dengan maknawiyah. Utawa ana amben lek kapan ambene mbok pasang iku otomatis ana bolongan ngisore amben. Ambene iku jenenge sifat makna ma'ani, longane amben ku jenenge maknawiyah. Jadi longan iku ana otomatis lek kapan ambene ana. Sehingga menurut Imam Abu Hasan Al-Asy'ari ora penting ngomongno longane amben maknawiyah krana lek wis ana ma'ani memastikan onoe maknawiyah. Bijare Imam Abu Mansur Al-Maturidi ya ora wong nyatane Gusti Allah itu berkuasa. Kuwasa duwe sifat kuwasa. Terus tak sebut Allah yang berkuasa, kan ya ora apa-apa. Kaya sampean sugih disebut orang kaya, kan ya ora apa-apa. Nyebut orang kaya kok ora oleh piye? Ya oleh-oleh ae. Iku argumentasi Abu Mansur Al-Maturidi. Sehingga ini ndak patek penting diperdebatkan. Kita itu mengikuti dua orang itu, Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dengan Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Kembali dalam konteks qiyamuhu bin nafsi. Nah, kalau Allah memiliki sifat ma'ani dan sifat maknawiyah, berarti Allah itu bukan sifat, tapi Allah zat. Dan zat Allah itu tidak butuh zat lain, di mana zat Allah itu bersemayam pada zat lain tersebut. Ini adalah argumentasi atau dalil yang membuktikan bahwa Allah itu qiyamuhu binafsih, tidak butuh tempat, sekaligus tidak butuh pencipta. Wa fala buddha ayat takhidha wa huwa muhalun lima wa huwa utawi qabulus sifatan ukhra iku muhalun lima krono alasan yalzamu kang tetep apa mah alaihi ing atase qabul nyatane minatasalsuli tasalsul wa lima lan mlebune perkara la nihayata kang ora ana katok iku maujud lahu kedue ma minas sifati nyatane pira-pira sifat fil wujudi ing dalem wujud wa huwa utawi tasalsul iku muhalun muhal fa inna sifata krana satemene sifat iku la takbalu ora nrimo apa sifat ora nrimo antat tasifa ing yen persifatan apa sifat bisifatin kelawan sifat subutiyatin kang bangsa tetep ghairi nafsiyatin saliyane bangsa nafsiyah takumu kang jumeneng apa sifat biha ing dalem sifat biha ing dalem sifat ani ngersakaken ingsun sifatil ma'ani ing bira-bira sifat ma'ani wal ma'nawiyati lan sifat ma'nawiyah wa maulana jalla wa azza utawi Allah jalla wa azza iku koma jumeneng apa al-burhanu dalil al-qati'u kang pasti ala wujubi tisawfihi ngatasé tetepe persifatane Allah persifatan bisifatil ma'ani kelawan pira-pira sifat ma'ani wal ma'nawiyati lan pira-pira wal ma'nawiyati lan sifat ma'nawiyah bayal zamu mongko tetep apa ayakuna yen ta ana sapa Allah
ana iku dzatan rupa dzat, aliyatan kang luhur, mausufatan kang disifati, bisifati kelawan pira-pira sifat al-murtafiati kang luhur. Walaisa lan ora ono sapa Allah, huwa ya Allah fi nafsihi ing dalem dzate Allah, iku sifatan sifat li ghairihi kedue liyane Allah. Ta'ala maha luhur sapa Allah andalika saking mengkono-mengkono, sifatan li ghairihi uluwan kelawan maha luhur, kabiran kang maha agung. Kabiran kang maha agung. Kenapa Allah tidak berupa sifat yang menerima sifat lain? Karena akan terjadi namanya tasalsul yang berkepanjangan. Tasalsul yang berkepanjangan. Karena kemarin itu sudah dinyatakan Imam Sanusi, kalau Allah menyamai makhluk berarti Allah pasti memiliki sesuatu yang wajib bagi makhluk, atau memiliki sesuatu yang mustahil bagi makhluk, dan atau memiliki sesuatu yang jaiz bagi makhluk. Begitu juga sebaliknya, makhluk juga memiliki yang wajib dimiliki Allah dan memiliki sesuatu yang mustahil bagi Allah. Ini tasalsul yang demikian ini mustahil bagi Allah. Mustahil bagi Allah. Padahal ada dalil yang memastikan bahwa Allah bersifat atau persifatan dengan sifat-sifat ma'ani dan ma'nawiyah. Sehingga Allah pasti berupa zat bukan sifat. Berupa zat yang luhur bukan berupa sifat. Itu jelas ya, clear ya. Jadi Allah kalau zat berarti ada sifatnya. Nah, karena sudah berupa zat, maka berarti Allah bukan sifat. Wa amma burhanu wujub istighnaihi ta'ala. Anapun utawi dalil wajibe semugi Allah Ta'ala anil mukhassisi saking kang dadekaken. Ayil fa'ili tegese fa'il. Iku fahuwa utawi burhan iku annahu sak temene Allah. Iku lawih tajalamun butuh sapa Allah ilal fa'ili maring kang dadekaken, lakana mongko yektine ana sapa Allah iku hadisan kang anyar. Wa dzalika utai mengkono kaunuhu hadisan iku muhalun muhal. Kenapa muhal? Lima krono alasan arafta kang wis weruh sira bil burhani kelawan dalil al-qati kang pasti. Min wujubi qidamihi nyatane wajibe qidame Allah wa baqaihi subhanahu wa ta'ala lan baqae Allah subhanahu wa ta'ala. Adapun dalil Allah tidak butuh pencipta itu adalah andai kata Allah butuh pada pencipta, niscaya Allah adalah zat yang baru. Karena setiap yang baru pasti butuh pencipta. Dan sudah maklum kita ketahui Allah itu qidam, Allah itu baqo, sehingga bukan baru. Kalau bukan yang baru berarti tidak butuh mukhassis. Fatabayyana mongko dadi pertelo bihadzainil burhanaini. Kelawan iki dalil loro apa wujubul ghina. Wajibe semugih al-mutlaqi kang mutlak. Limaulana jalla wa azza kedue Allah jalla wa azza.
ora butuh angkulima saking sekabehane perkara siwahu kang sakliyane Allah. Wa huwa utawi al-ghina al-mutlaq iku makna qiyamihi ta'ala, maknane jumenenge Allah Ta'ala binafsihi kelawan date Allah. Maka menjadi jelaslah bahwa Allah itu sama sekali tidak membutuhkan terhadap selain Allah. Ini adalah ghina mutlak, ini adalah makna daripada qiyamuhu binafsi. Sehingga kesimpulannya bagaimana? Kalau kamu sudah meyakini bahwa Allah tidak butuh, secara mutlak tidak membutuhkan, maka kita bisa menyimpulkan tidak boleh mengandaikan Allah butuh terhadap tempat ataupun terhadap pencipta. Sehingga tidak akan muncul pertanyaan-pertanyaan bodoh, itu tidak muncul. Pertanyaan bodoh itu seperti apa? Seperti kemarin, Allah di mana? Allah, ainallah, Allah di mana? Itu tidak akan muncul karena kamu sudah memahami bahwa Allah tidak membutuhkan selain Allah sendiri. Wa amma burhanu wujubil wahdaniyati lahu ta'ala, anapun utawi dalil wajibe wahdaniyat lahu kedue Allah Ta'ala, iku fali annahu satemene Allah iku laulam yakun lamun ora ono sapa Allah, ora ono iku wahidan tunggal, la lazima mongko yaktine tetep apa Allah yujada, yen to ora ditemu apa syai'un suwiji-wiji minal alami kang tetep saking alam, liluzumi ajzihi krono tetepe apese Allah, khina idin ing dalem nalikane iki laulam yakun wahidan. Dalil yang menunjukkan bahwa Allah tunggal adalah andai kata Allah tidak tunggal, maka pasti alam apapun itu bentuknya tidak akan pernah wujud, termasuk kita. Kenapa? Karena dalam kondisi demikian Allah pasti lemah. Jadi kalau Allah tidak tunggal, pasti tidak ada, alam ini tidak ada. Kenapa? Karena kalau Allah itu sampai berbilangan, maka kemungkinan satu merusak, satu menciptakan. Satunya lagi ngerusui, satunya lagi gembosi, satunya lagi macam-macam. Nah, dalam kenyataannya alam ini sudah ada. Berarti Allah tunggal. Yani ngersakaken sapa musannaf, annahu satemene Allah iku laukana. Ngene, annahu satemene kelakuan iku laukana, lamun ana iku lahu tetep kedue Allah Ta'ala apa mumasilun kang madani bi uluhiyatihi ing dalem sifat pangerane Allah, lazima mongko tetep apa Allah yujada yen ora ditemu apa syai'un suwiji-wiji minal hawadisi kang tetep saking makhluk, watali utawi kang ngiring-ngiringi iku maklumul butlani, watali utawi kang ngiring-ngiringi iku maklumul butlani. Apa tali itu? Tali itu annau lakan lazima ala yujada syai'un minal hawadis, iku maklumul butlani kang den werwi batale bidarurati kelawan pasti.
Andai kata ada sesuatu yang menyamai Allah dalam ketuhanannya, andai kata ada sesuatu dari makhluk yang menyamai ketuhanan Allah, niscaya tidak ada makhluk apapun yang tercipta. Niscaya tidak ada makhluk yang tercipta. Loh, watali frase yang kedua ini loh. Kenyataannya itu sudah ada makhluk sekarang itu. Ya ora usah mikir dawa-dawa liyane awake dhewe, mikir awake dhewe iki makhluk. Ini berarti sudah merupakan lebih daripada dalil yang membantah bahwa ada sesuatu yang menyamai Allah dalam sifat ketuhanannya. Wa bayanu luzumi dzalika utawi penjelasane tetepe mengkono-mengkono. Tetepe mengkono-mengkono apa? Tetepe mengkono-mengkono la yujada syai'un minal hawadis. La yujada syai'un minal hawadis wa ba iku annahu sak temene kelakuan iku qad qarrara teman-teman tetep bil burhani kelawan dalil al-qati ikang pasti. Apa wujubu umumi kudratihi ta'ala, wajibe rotone kudrate Allah ta'ala, wa iradatihi lan kersane Allah, ngeratani li jami ilmumkinati maring sekabehane perkara kang mungkin. Falau kana lamun ana iku sama tetep ing dalem kono-kono panggonan, apa maujudun perkara kang wujud lahu, apa maujudun perkara kang wujud lahu kedue Allah, minal kudrati nyatane kudrah, ala ijadi mumkinim ma ing atase mujudaken endi-endine kemungkinan, mislu madani perkara limaulana kang tetep kedue Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima mongko tetep inda ta'alluki taini kal kudrataini ing dalem nalikane gumantunge iki kudrat loro bi ijadi dalikal mumkini kelawan mujudaken mengkono-mengkono barang kang mungkin. Apa alla yujada yen to ora ditemu bihima kelawan kudrataini ma'an halih bareng, la alla yujada yen to ora ditemu apa zalik bihima kelawan kudrataini ma'an halih bareng, listihalati asarin karena mustahile labet wahidin kang siji, bainamu asira ini ing dalem antarane labet loro. Penjelasan kepastian itu adalah kepastian apa? Kepastian bahwa Allah tidak ada yang menyamai, bahwa kudrat dan iradatnya Allah itu meliputi seluruh hal yang mungkin, dan itu sudah terbukti dengan dalil yang pasti. Mana dalil pasti? Kita, wujudnya kita itu loh. Jadi ono awake dhewe iki membuktikan bahwa Allah itu memiliki sifat wahdaniyat. Karena kalau Allahnya dua, maka akan kacau. Jadi andaikan ada sesuatu hal yang wujud yang mempunyai kemampuan menciptakan hal yang mungkin, saya tak baleni nih. Andai kata ada sesuatu yang wujud yang memiliki kudrah atau kemampuan menciptakan yang mungkin, apapun itu,
sebagaimana kudrahnya Allah Azza wa Jalla. Ketika terjadi keterkaitan dua sifat kudrah tersebut dengan penciptaan hal yang mungkin, pasti hal mungkin itu tidak akan terwujud dengan keduanya. Tak baleni nih, jelas gak paham. Umpama ono kemampuan menciptakan sesuatu yang mungkin di selain kudratnya Allah, selain kudratnya Allah, maka berarti ada dua kudrat yang mempengaruhi. Kalau ada dua kudrat yang mempengaruhi, maka tidak akan mungkin terjadi apa? Barang yang mungkin itu tidak akan terjadi. Karena mustahil satu sebab dari dua muasir. Muasir itu yang mempengaruhi. Tak contohno ben paham. Berarti pemahamane lek kapane ora ono kudrat sakliyane kudrate Allah. Yang ada itu berarti hanya kudratnya Allah. Kalau yang ada hanya kudratnya Allah, maka berarti sama dengan tidak ada kudrat selain kudratnya Allah. Kalau yang ada hanya kudratnya Allah, maka semua yang ada terkait dengan yang mungkin itu adalah karena pengaruh dari perbuatan Allah. Kita ini kadang-kadang kan memiliki pemahaman bahwa adanya makan, adanya kenyang itu karena sebab pengaruh makan. Kita memahami bahwa adanya rasa segar karena minum es. Kita kadang-kadang memahami bahwa kita berhasil pinter karena belajar. Kita kadang memahami bahwa sakit karena pengaruh tersayat pisau. Lah, di sini sedang dijelaskan bahwa tidak ada kemampuan yang bisa mempengaruhi sesuatu selain kudratnya Allah. Maka berarti pemahaman kita selama ini yang memahami kenyang karena sebab makanan itu adalah pemahaman yang keliru. Pemahaman yang keliru, fatal. Lah, dalam konteks ini, ahli sunnah wal jamaah itu berusaha menjelaskan, menjadi tengah di antara dua pemahaman. Di antara dua pemahaman. Dulu dijelaskan oleh Imam Sanusi. Imam Sanusi mengatakan pemahaman orang terhadap musabab itu ada 4 golongan. Ada yang meyakini bahwa semua pengaruh itu timbul dari apa? Dari benda itu sendiri, tanpa ikut campur tangannya Allah. Nah, jadi misalnya wareg kenyang itu timbul dari mana? Ya dari makanan itu. Nah, karena dia meyakini bahwa sebab itu bisa mempengaruhi musabab dengan dirinya sendiri. Dan pengaruh antara sebab dan musabab itu adalah sesuatu yang pasti. Orang yang memiliki keyakinan seperti ini itu adalah orang kafir. Ada lagi orang yang meyakini bahwa sebab adi, sebab kebiasaan itu mempengaruhi terhadap musabab dengan kekuatannya atau kekuatan yang dititipkan Allah padanya. Misalnya kamu ngiris apa? Rungokno tenan, aja ngomong dhewe, ora paham awakmu. Rungokno. Saman ngiris tempe. Saman ngiris tahu. Kok sampean meyakini bahwa yang membuat tahu itu terpenggal atau terpotong adalah lading, fahuwa kafirun.
kafir. Kamu meyakini bahwa ketika makan nasi atau makan apapun, kemudian mengakibatkan kamu merasa kenyang di dalam perutmu, kok mbok yakini bahwa yang membuat kenyang adalah makanan itu, fahuwa kafirun. Iku keyakinannya orang kafir. Ada lagi yang kedua, orang makan kemudian merasa kenyang. Dia meyakini bahwa dia bisa merasa kenyang itu bukan karena makanan, tetapi karena ada kekuatan yang dititipkan Allah pada makanan itu sehingga makanan itu membuat kita kenyang. Ketika kamu meyakini seperti itu, maka ada pendapat ulama, ada yang mengatakan fahuwa kafirun, ada yang mengatakan dia tidak kafir. Tapi ini masih dalam perdebatan antara kafir dan bukan kafir. Yang kedua, yang ketiga, ada orang yang meyakini bahwa orang meyakini bahwa sebab bisa mempengaruhi musabab. Sebab bisa mempengaruhi musabab. Misalnya, api bisa mempengaruhi terbakarnya kertas. Makan bisa mempengaruhi membuat perut merasa kenyang. Tetapi dia tidak memastikan kalau makan pasti kenyang, tidak. Dia meyakini orang makan bisa jadi kenyang, bisa jadi tidak kenyang. Ada api disandingkan kertas, bisa jadi terbakar, bisa jadi tidak terbakar. Nah, orang yang meyakini seperti ini adalah orang-orang bodoh. Jahlun murokabun, bodoh yang berlipat-lipat. Nah, itu artinya keyakinan orang itu belum benar. Lah, yang keempat, orang yang model keempat itu meyakini bahwa sebab itu tidak mempengaruhi apapun. Yang mempengaruhi itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mempengaruhi adalah Allah bersamaan dengan sebab yang dilakukan manusia. Hati lek sampean ngiris apa mau? Tahu. Sing ngiris tahu duduk lading tapi Allah. Sing dadekno awakmu wareg itu duduk manganmu, tapi sampean mangan bareng ambek manganmu Allah ngersakno wareg. Ini adalah keyakinannya ahli sunnah wal jamaah. Sing dadekno awakmu pinter bukan belajarmu. Yang menjadikan kamu kaya bukan kerja kerasmu, tetapi Allah bersamaan dengan kamu melakukan pekerjaan atau bersamaan dengan kamu melakukan belajar. Nah, catatan. Lah, ahli sunnah wal jamaah di sini membagi perbuatan manusia terkait dengan fi'lun terkait dengan perbuatan manusia itu dibagi menjadi dua. Nah, sik diwaca dhisik. Wa idza lazimalan ing dalem nalikane tetep apa azuhuma apa se kudratain ma'an halih bareng fi hadzal mumkini ing dalem iki kemungkinan
lazima mongko tetep apa ajuhuma apese kudratain kadzalika kaya mengkono-mengkono kang dhuwur mungkin bisa iril mumkinati ing dalem sekari-karine pira-pira kang mungkin li adamil farqi krana ora anane beda bainahuma ing dalem antarane kudratain wa dzalika utai mengkono-mengkono lau iku mustalzimun netepaken listihalati wujudil hawadisi maring mustahile wujude makhluk kulliha ya sekabehane hawadis wal musyahadatu utawi kenyataan iku taqtadi natrapi apa musyahadah butlana dzalika ing batale mengkono-mengkono lau daruratan kelawan pasti wa idastambana lan ing dalem nalikane wis dadi pertelo apa wujubu ajihima tetepe apese kudrataini ma'an halih bareng ma'al ittifaqi sartane sepakat alam mungkinin ing atase kemungkinan wahidin kang siji kana mongko ana ma'al ikhtilafi sartane beda fihi ing dam kana mongko ana apa ittifaq mal ikhtilafi sartane beda fihi ing dalem mungkin ala sabili tadadi ing atase dalan bertentangan aula luweh utama fatayana mongko dadi tertentu apa wujubu wahdaniyati maulana jalla wa azza tetepe wahdaniyate Allah fi dzatihi ing dalem dzate Allah wa fi sifatihi lan ing dalem sifate Allah wa fi afalihi lan ing dalem perbuatane Allah ketika kelemahan kudrat tadi, dua kudrat tadi untuk menciptakan hal yang mungkin tersebut secara bersamaan telah pasti tidak terjadi. Ketika pasti tidak terjadi, maka pasti pula kelemahan mereka untuk menciptakan kemungkinan yang lain. Karena tidak ada perbedaan di antara keduanya. Hal ini juga memastikan mustahilnya terciptanya semua makhluk. Nah, pada kenyataannya sudah jelas bahwa sekarang ini makhluk ada. Dan kenyataan inilah yang kemudian membatalkan pengandaian-pengandaian di atas tadi. Ketika pengandaian di atas tadi sudah jelas-jelas salah, maka berarti sekarang jelas pula lah bahwa Allah itu sudah pasti memiliki sifat wahdaniyat. Tunggal baik di dalam zatnya, tunggal di dalam sifatnya, dan tunggal di dalam perbuatannya. Wa bihadzalan kelawan iki-iki penjelasan, iki argumentasi ta'rifu weruh sira ala an ing satemene kelakuan iku la asara ora ana labet iku maujud li kudratina kedue kudrat kita fi syai'in ing dalem suwiji-wiji min af'alina kang tetep saking pira-pira perbuatan kita al-ikhtiyariyati kang bangsa ikhtiar kaharakatina kaya obah kita wasakanatina lan meneng kita wa qiyamina lan jumeneng kita wa qu'udina lan lungguh kita wa masyina lan lumaku kita wa nahwiha lan sebadane harakatina sakanatina qiyamina ila akhirih. Bal jami'u dzalika bali utawi sekabehane af'alina iku makhlukun didadekaken li Maulana Jalla wa Azza
bila wasitotin kelawan tanpa lantaran. Wa qudratuna utawi kemampuan kita aidon halih malih kaya dene af'aluna iku misla dzalika madani mengkono-mengkono makhlukun aradun kang anyar makhlukun kang didadekaken limaulana jalla wa azza kedue Allah jalla wa azza tuqarinu kang barengi tilkal af'ala tuqarinu kang barengi apa kudrah tilkal af'ala ing mengkono-mengkono perbuatan al ikhtiyariyata kang bangsa ikhtiar wa tata'allaku lan gumantung biha kelawan af'al min ghairi ta'sirin saking tanpa nglabeti laha maring af'al fi syai'in ing dalem suwiji-wiji min dzalika kang tetep saking mengkono-mengkono af'al aslan kelawan babar pisan aslan kelawan babar pisan aslan kelawan babar pisan alon iki angel seluruh perbuatan yang kita lakukan perbuatan manusia itu ada dua. Satu perbuatan yang namanya doruri. Dua namanya perbuatan ikhtiyari. Perbuatan doruri manusia itu seperti apa? Misalnya gringgingen. Misalnya ndredeg. Ndredeg ngerti ndredeg sampean. Moro-moro kongkon kiroah ndredeg. Ndredeg iku gak digawe-gawe. Dikongkon maju neng panggung ndredeg. Itu tidak bisa kamu hindari, yang kamu bisa hanya mengikuti ndredegmu. Artinya kamu tidak bisa memilih, aku pilih ndredeg apa pilih gak ndredeg. Tidak bisa. Karena kamu tidak bisa memilih antara ndredeg dan tidak ndredeg, itulah disebut perbuatan itu namanya perbuatan doruri. Lah perbuatan ikhtiari itu apa? Perbuatan di mana kamu bisa memilih antara melakukan atau tidak. Misalnya tidur, itu disebut perbuatan ikhtiari. Artinya apa? Kamu bisa tidur atau bisa tidak tidur. Kamu mau nulis, maknani, itu bisa memilih antara maknani atau tidak maknani. Perbuatan itu disebut dengan ikhtiari. Apa disebut? Ikhtiari. Nah, menurut ahli sunnah wal jamaah, seluruh kemampuan yang kita punya di dalam perbuatan ikhtiari kita itu tidak mempengaruhi apapun. Tidak mempengaruhi apapun. Kalau perbuatan doruri itu menurut ahli sunnah wal jamaah murni dari Allah tanpa ikut campur tangannya manusia. Kalau perbuatan ikhtiari itu diciptakan Allah dengan melibatkan manusia. Terlibat di mana manusia? Terlibat dalam hal melakukan kasbu, disebut kasbu, pelaksanaan itu. Kamu bergerak atau kamu diam atau kamu milih berdiri, milih
duduk, atau berjalan, atau tidak berjalan, makan atau tidak, minum atau tidak, tidur atau tidak. Perbuatan tidur itu diciptakan Allah. Bergerak yang menciptakan Allah. Jalan yang menjalankan Allah. Tapi melibatkan manusia dalam urusan kasbu. Tetapi kasbu itu sendiri tidak mempengaruhi apapun. Artinya kasbu itu pun juga diciptakan oleh Allah. Saiki tak contohno. Sampeyan iku mau mangan. Manganmu iku tidak mempengaruhi apapun. Kenyang atau tidak kenyang. Kasbunya itu kamu melakukan. Tapi kasbumu itu juga tidak mempengaruhi apapun. Artinya apa? Kenyang itu pun juga diciptakan oleh Allah. Makanmu itu juga diciptakan oleh Allah. Sampeyan sholat. Itu namanya perbuatan ikhtiyari. Kamu sholat. Kamu sholat itu yang menciptakan Allah. Kemampuan kamu sholat itu loh yang menciptakan Allah. Kamu apalagi? Berusaha mencari uang. Jualan macam-macam. Usaha yang kamu buka itu tidak mempengaruhi kaya atau miskinmu. Jadi orang yang siapa giat pasti dapat, itu salah besar dalam kacamata ilmu tauhid. Orang sekeras apapun bekerja, lek takdire Gusti Allah mendahului melarat, ora bakal sugih. Sesantai apapun kamu santai, kalau didahului dengan takdirnya Allah, kamu kaya, pasti kaya dengan sendirinya. Jadi sugih itu pun bukan karena perbuatan sregepmu, bukan. Melarat itu bukan karena kamu bermalas-malas, bukan. Tapi memang takdirnya Allah. Belajarmu sekeras apa belajarmu, tidak akan mempengaruhi pinter atau goblokmu. Kalau sudah didahului dengan takdirnya pinter, akan pinter. Tapi zaman gak boleh kemudian mengatakan begini, ya sudah kalau begitu, saya tak santai-santai saja, barangkali takdir Allah mendahului saya, pinter. Kalau begitu, kamu jadi Jabariyah. Jare wong Jabariyah iku alah lapo mangan barang. Lek ditakdir wareg lak ya wareg dhewe. Jajal buktekno lak lesu tenan. Tapi kemudian juga tidak boleh kamu mengatakan, kalau begitu kita harus belajar. Karena keberhasilan tergantung belajar dan tidak. Siapa giat pasti dapat. Dadi Qadariyah sampean. Karena Qadariyah itu mengatakan hasil dan tidak itu tergantung usahamu. Kalau kamu giat pasti dapat. Nah, kesalahannya Mu'tazilah itu di mana? Ya memastikan sesuatu yang tidak pasti itu loh. Ini saya ulang-ulang supaya kamu apa? Paham. Jadi tidak ada di dunia ini yang pasti. Satu-satunya yang pasti di dunia ini adalah ketidakpastian itu sendiri. Nah, bagaimana kemudian sikapnya ahli sunnah wal jamaah? Usaha tetap sekeras tenaga. Sekeras-kerasnya kita berusaha. Adapun hasilnya tetap tergantung keputusan Allah. Itu ahli sunnah wal jamaah. Jadi tidak jadi Qadariyah, juga tidak jadi Jabariyah. Itu jargonnya
murid-murid di buku itu keliru. Siapa giat pasti dapat Qadariyah deh. Siapa malas pasti amblas lah ngono ku. Iku dadi apa? Jabari Qadariyah. Kok pasti ku apa? Ora ono sing pasti ku gak ono. Nah, jadi kalau kamu makan menjadi kenyang itu, yang menciptakan makan itu Allah, yang menciptakan kenyang juga Allah. Hanya saja melibatkan dirimu. Bersamaan dengan kamu makan, Allah ciptakan kenyang dalam perut. Allah ciptakan seger dalam perut ketika minum. Allah ciptakan pinter ketika awakmu belajar. Wa hadzal iqtiranu utawi iki bebarengan. Lho buktine ono lho, akeh tenan lek gelem mikir. Makane Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu membaca kenyataan, Pak. Sekarang kalau kamu memastikan, lek usahaku mesti hasil. Berapa banyak orang yang nikah kepingin duwe anak, tetep gak duwe anak. Direwangi bal-balan sedina suwengi ping 5 koyok salat fardu. Kowe bal-balan paham tegak. Cik cilik ancene. Wong sedina ping 5 direwangi bal-balan sedina ping 5. Iku tetep gak duwe anak, ana ta ora? Enek. Lho ana arek pacaran gur nutul-nutul ngono tok, dadi anak. Nutul apa Pak Wi? Sembur aku. Dek iku ora pengen duwe anak belas wong arek pacaran. Malah wedi lek meteng piye engko. Tapi ngono ku ndilalah ya langsung dadi anak, langsung meteng. Didelik-delikno akhire aborsi barang. Lho ngono ku lho, kaya apa jajale? Kaya apa jajale? Dadi cara akidah ya, sampean kudu yakin betul, elek khairun, apik khairun iku teko Allah, syarrun ya teko Allah. Sebab lek sampean niku gak yakin lek khairihi wa syarrihi minallah akan ruwet. Coba begini, kalau khairun dari Allah, kemudian syarrun dari setan, kamu akan katakan besok ning gone akhirat, ya Allah, betapa banyak orang yang di Bali itu loh, zina setiap malam itu berapa ribu orang. Prostitusi itu berapa ribu orang. Nah, kemudian Allah jawab begini, ya aku dhewe ra kuwasa iku setan penggaweane sing dadekno wong-wong zina iku. Gusti Allah kok gak mampu ku piye? Lah ya gak keren blas ya. Wae keterima duwe pangeran terus gak mampu ngono. Iki kan gak terima. Beda ketika Allah kemudian kamu protes, ya Allah di mana? Gimana ini? Di tempat-tempat prostitusi setiap hari ada yang berzina. Terus Allah muni ngene, ya ancen aku sing dadekno arep lapo awakmu. Keren gak ngono kuwi? Oh. Berarti Tuhan tenan iku. Elek ya teko Allah, apik ya teko. Iku kudu mancep ning jerone ati. Cara akidah ngono, gak oleh kamu muni ngene. Oh, apik teko Allah, lek elek teko aku dhewe. Awakmu mampu apa? Dene mene-mene akidahmu wis mapan. Kaya ngono kuwi wis mapan. Terus sampean nganggo akhlak tata krama. Dene apik teko Allah, dene elek krana salahku dhewe. Gak apa-apa, tapi ning jerone ati tetep muni. Iku ngono ya Gusti Allah sakjane sing dadekno. Lah iya toh, anjane Gusti Allah kok. Masa awakmu dhewe. Wong kita itu ndak memiliki kemampuan apapun untuk mempengaruhi atau menciptakan sesuatu. Jadi iku lek cara wong, jika ada kebaikan itu dari Allah, jika ada kesalahan dari saya sendiri. Wong-wong ceramah iki lho. Iku nganggo tata krama. Tapi lek cara bahasa tauhid ndak ada, baik dari Allah, jelek dari Allah, semuanya dari Allah. Makanya ketika Nabi ku ndongakno paman-pamane supaya masuk Islam, tetep Gusti Allah gak apa? Tetep gak ngabulno. Kanjeng Nabi ku tau ndonga supaya umatnya itu umatan wahidan, supaya jadi tunggal, Islam kabeh. Ternyata dongane Kanjeng Nabi ora dikabulno mbek Gusti Allah. Hati kapane pemahaman kita sudah betul, elek apik teko Allah,
titik. Elek apik teko Allah. Wes lanjut. Wa hadzal iqtiranu taiki bebarengan wa ta'alluqu lan gumantung. Li hadhil qudrati maring iki kudrat al hadisati kang anyar. Wa innama ajra angin pestine nglakokaken sapa Allahu taala al adata ing kebiasaan. Ayah luka ing yen to ndadekaken sapa Allah indatil kal kudrati. Ing dalem nalikane mengkono-mengkono kudrat la biha ora sebab kudrat ma ing perkara saakang ngersakaken sapa Allah minal af'ali saking pira-pira perbuatan. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah wujudatil kal kudrati ing onone mengkono-mengkono kudrat. Ing onone mengkono-mengkono kudrat. Iku muqarinatan kang barengi lil fi'li maring perbuatan. Didadekaken syarton ing syarat fi wujubi taklifi ing dalem wajibe merdi-merdi. Syarton ing syarat fi wujubi taklifi ing dalam wajibe merdi-merdi. Apa artinya Allah menjalankan adat, menciptakan sesuatu perbuatan yang dikehendakinya ketika ada kemampuan tersebut. Tidak menciptakan sesuatu itu dengan kudrat itu, tidak. Tapi Allah menjadikan wujudnya kemampuan tersebut beriringan bersamaan dengan perbuatan manusia. Jadi bukan perbuatanmu yang mempengaruhi, Allah yang memberi pengaruh bersamaan dengan perbuatan yang kamu lakukan. Perbuatan yang kamu lakukan. Wes iki sesuk tak sambung neh, iki jek dua wa urung mari, urung titik. Wes saiki digaris bawahi ning otakmu. Elek apik teko Allah. Ora ana saliyane Allah sing iso mempengaruhi terjadinya sesuatu yang mungkin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim bi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amit bi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.